Yn DWP, rydym ni wrth wraidd gwneud gwahaniaeth, helpu pobl i gael swyddi y gallent ffynnu ynddynt, gofalu am Phensiynau gweithle a phensiwn y wladwriaeth, a chefnogi dros 20 miliwn o bobl drwy'n system nawdd cymdeithasol. Pan fyddwch chi'n ymuno, mae'ch gwaith yn cael effaith wirioneddol bob dydd, a byddwch yn gallu mwynhau buddion gwych hefyd. Byddwch chi'n cael cyflog cystadleuol yr ydym yn adolygu bob blwyddyn. Yn ogystal, byddwch yn rhan o gynllun pensiwn hael y gwasanaeth sifil, gyda DWP yn ychwanegu at eich cronfa. Ar ben hynny, cewch y cyfle i dderbyn gwobrau am eich gwaith, arbed arian trwy'n cynllun disgownt gweithwyr, a gallwch gael mynediad at feddygiadau tocyn tymor i helpu gyda'ch costau teithio. Rydym yn gwybod fod bywyd yn wahanol i bawb. Dyna pam y gallen gweithwyr ofyn am ystod eang o opsiynau gweithio hyblyg. Rydym yn meddwl amdanoch os rydych angen amser i ffwrdd a menu baban, neu eisiau rhannu absenoldeb rhiant. Hefyd, byddwch yn mwynhau gwyliau blynyddol hael. Mae holl wyliau cyhoeddus arferol ac ein absenoldeb arbennig i'ch helpu, os bydd rhywbeth annisgwyl yn digwydd. Mae'ch iechyd a'ch lles yn bwysig i ni. Bydd ein rhaglen cymorth i weithwyr yma pryd bynnag y bydd angen sgwrs arnoch, neu rywfaint o gyngor, a bydd gennych fynediad i'n gwasanaeth iechyd galwedigaethol hefyd. Hefyd, mae gennym rwydwaith wych o gynorthwywyr cymorth cyntaf iechyd meddwl, yn barod i helpu os bydd pethau'n mynd yn anodd. Ac rydym yn cynnig profion llyged am ddim a help gyda chost eich presgripsiwn sbectol. Yn DWP, byddwn yn eich helpu chi ddatblygu a chyrraedd eich potensial llawn. P'na ydych yn awyddus i feithrin sgiliau newydd, cymryd rhan mewn cynlluniau talent neu fentro i hyfforddiant arbenigol. Mae digon o gymorth yma i'ch helpu chi lunio eich gyrfa fel y dewiswch. DWP, llunio'r gwasanaethau sy'n cyffwrdd â bywydau ledled y Deyrnas Unedig. Dyna ein pwrpas.